Ćao ekipa, dobrodošli u naš novi video. Moram vam priznati da sam se malo zaljubila. Pogledajte baby lazanja, joj, baš mi je lijep. Ono, totalno je cool, pogledajte ga, wow. I ovdje mi je super, morat ću si isprintati i staviti na zid jedan poster baby lazanje. Šta vi mislite ekipa, dobra ideja. O, Vicka, hej, šta to radiš? Zašto ljubiš sliku? Koga? Ne ljubim nikakvu sliku, ništa. Kako ništa, vidio sam, daj se pomakni da vidim koga si se to ljubio. O, baby lazanju si ljubila! Ma nisam ga ljubila, brisala sam malo ekran, tu je bio prljav baš na tom mjestu. Daj, molim te, pa nisam ja blesa, znam ja kad se cura zaljubi. Zaljubi? Ne, nisam se ja zaljubila u njega, šta je tebi, pa ja sam vjeverica. Ha, ne znam ja ništa, idem reći drugim zvjerićima. Ne, Perica, ne di, molim te. O, zašto da ne idem? Nemoj, molim te, nikome reći da sam se zaljubila u baby lazanju, please, napravit ću što god želiš. O, stvarno, okej, može, dogovoreno. Joj, hvala ti, Perica, puno, reci šta želiš da napravim. Sad ću ti šapnuti. Ma daj, Perica, kako ću to napraviti? Ne znam, snađi se ili ću svima reći da si se zaljubila u baby lazanju, odnosno da si ljubila njegovu sliku. Hej, draga moja Sofi, pa gdje si mi? Pš, tiho sad budi, Dudo, gledamo baby lazanju. Kako, molim te, baby lazanju, pa rekao si da ideš sa mnom. Pa dobro, ići ću kasnije kad završi ovo, čekaj, pusti me sada, Dudo. Molim? Ste vi cure poludila? Gospe cure, gdje vam je Vicka? Dudo, ajde šuti malo, ne znam gdje je Vicka. Ojme, šta je ovim curama danas i da ja vidjeti šta dečki rade. Hej, Perica, čao. O, Dudo, to si ti. Oj, Perica, one sve cure su tamo poludile za onim baby lazanjom. Po cijele dane gledaju one njegov spot i onu pjesmu. Čak i moja Sofi, za danas smo se dogovorili da idemo nekud van. Ona ne želi uopće mene čut, sam me otjerala. Rekla je, makli se Dudo dok gledam ovo. Šta, stvarno? I ostale cure isto gledaju baby lazanju. Kako misliš i ostale? Gdje je Vicka? Nisam je nigdje vidio. Ne smijem ti reći. Pa dobro, Perica, šta ćemo onda? Pa ne može to tako. Baby lazanja nam je uzeo sve cure. Ma ne brinem ti se ja oko toga, proći će to njih, to ti je samo faza. E pa ja se brinem, ja Sofi baš volim i ne želim sad da gledam nekog baby lazanju, htio sam da ide sa mnom i baš sam sada tužan. There's no going back, wow, wow, there's no going back, wow, my anxiety attacks, wow, tim. Joj, ekipa, pa nikad neću to naučiti. Joj, probat ću još jednom. Rim tim tagadigadim. Joj, kako ću to? Rim tim tagadigadim. Rim tim tagadigadim. Ne mogu ja. Moram Perici reći da nešto drugo smisli. Neću to nikad naučiti, a kamoli otpjevat pred drugima, ma nema šanse. Ej, Perice, tu si. Ja nikako ne mogu naučiti onu pjesmu. Ne mogu ja to izgovoriti. A je srame pjevat pred drugima. Daj nešto drugo. Na šta, Vicka? Neću biti zločeto. Olakšat ću ti malo. Sve cure su zaljubljene onako u baby lazanju. Tamo gledaju cijeli dan, rekao mi je Dudo, taj njegov spot i njegovu pjesmu. Tako da se ne moraš ništa sramiti i neću nikome reći. Stvarno, jej, hvala ti. Nema na čemu. Odi, gledaj tamo. Proći će vas to brzo. Gle, stvarno, sve cure su tu. Ej, cure, čao, mogu gledat s vama. Naravno, Vicka, dođi. To su zvjerići, opet došli su, to je baš cute, idemo s njima van. Zvuči ko super plan. Zvjerići su cute, sada vodite na put. Svratio ko zoom, oponio bum. Lukava i mudra sam, svaku granu dobro znam. Kuću vrijedno gradim ja.